Voilà un peuple aliéné. Comme avait dit quelqu'un, voilà ça, oh, voilà ça, ça a déjà commencé, ça continue. La bêtise insiste, l'aliénation perdure. Voilà l'usine de fabrication des cons, le centre d'aliénation des nègres. Voilà les églises. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Fire, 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 fire. I fire you. I fire. Choma kwa moto. Piga kila roho zote na giza. Kwa damu ya Yesu. Fire, fire. Fire in the name of Piga kwa moto. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.